Hola, buenos días, ¿cómo están? Hoy lunes vamos a aprender algo acerca de las letritas con las que vamos a poder leer y escribir. Una de las muchas formas con las que podemos leer es escuchando. Mediante el sonido podemos saber cómo se escriben algunas letras y podemos así leerlas y escribirlas. Pero si yo no puedo escucharlas, no hay problema. De todas formas podemos aprender a leer y escribir. ¿Y cómo es eso? Bueno, vamos a ver el día de hoy que con el sonido y la forma en la que movemos nuestros labios podemos aprender a leer. Vamos a repasar algunas letras que ya hemos visto. El día de hoy solamente trabajaremos con 4. Para eso, aquí mismo en mi pizarrón voy a ponerles la imagen de cómo se hace el sonido con nuestros labios. ¿Cuál es el movimiento que tenemos que hacer para producir ese sonido? Y de esa forma ir poniendo las letras. ¿Sale? Bien, vamos a comenzar con la letra M. Esta letra es cerrando nuestros labios. Como las siguientes imágenes. La como ma, no. ¿Cuántas letras son? Otra de las formas en las que podemos escribir de manera mejor es escuchando y contando nuestras letras. Pero si no las, si solamente vamos a checar el sonido o vamos a checar la imagen, hay que ponernos bien listos. Ma, o. Mano, ¿cuántas letras lleva? Lleva 4. ¿Sale? Siguiente imagen es mesa. Última imagen es mo, mi, a. Mo, mi, a. ¿Cuántos movimientos hice con mi boca y cuántos sonidos hice? O, mo, mi, a. Momia. Son 5 letras. ¿Sale? Pasamos a la siguiente letra, que es la letra N. Para esta letra, mi lengua la voy a poner abajo de mi paladar y hago este sonido. Como esta imagen. ¿Sale? Así es como nuestra lengua y nuestros labios se tienen que acomodar para que nosotros podamos poner este sonido. Bien, la letra N la podemos encontrar en palabras como naranja. ¿Cuántas letras tendrá naranja? Veamos el sonido, escuchemos el sonido y veamos el movimiento de nuestros labios. Na, ra, ja. Naranja. ¿Cuántas letras tenemos? Naranja. Son 7 letras, ¿sale? 7 letras para poder formar la palabra naranja. Vamos a la siguiente letrita rápidamente, que también ya la hemos visto, y es la letra S. Cerramos un poquito más nuestra boca y hacemos este sonido. S. No se cierran nuestros labios por completo, como se muestra en la imagen. ¿Sale? Vamos a ver cómo suena la siguiente palabra y cómo se escribe. ¿Sale? La imagen es so, la sacando la lengua y poniéndole nuestros dientes. So, sol. ¿Cuántas letras son? 3. Pero ¿qué creen? Junto con esta letra hay otra que se escribe diferente pero suena exactamente igual. Por eso, cuando no sepamos con qué letra se escribe, podemos preguntarle a un adulto o a la maestra con qué letra se escribe. La letra hermanita de la S es la Z.
Z como la palabra zapato. ¿Cómo se escribe zapato y cómo suena? Hacemos el mismo movimiento que la S. Sa, pa, que son dos letras, p, a, zapa, t, o. Sa, pa, to. ¿Cuántas letras son? Tenemos 6. ¿Sale? Y por último, la letra que veremos ahorita es la letra A. Abriendo nuestra boca grande. A. A como la palabra avión. A. A. Vi. O. A. Vi. On. ¿Cuántas letras tiene esta palabra? Tiene 5. Muy bien. Bueno, después de haber repasado los soniditos, viendo las imágenes y viendo las letras a la par, vamos a acomodar las siguientes imágenes que les voy a mostrar en las siguientes hojas. ¿Sale? Se las voy a mandar por WhatsApp y ustedes van a acomodar las imágenes en donde crean que vayan. Van a escuchar el sonido. Si se les dificulta el sonido o hay problema para poder checarlo por el sonido, lo vamos a checar con el movimiento de nuestros labios, con ayuda de papá y mamá. ¿Sale? Las siguientes palabras son serpiente. ¿Con cuál de estas imágenes suena serpiente? Siguiente palabra es mapa. Luego, cereal. Ojo, porque esta letra es un poco engañosa. Esta letra a veces suena k, como si estornudáramos, y otras veces suena s. Para eso hay que preguntar en casa, ¿sale? Siguiente palabra es manzana. Siguiente palabra, sombrero. Miel. Números. Nariz. Noche. Abeja. Ambulancia. ¿Sale? Y aguacate. Bien, con ayuda de sus papás vamos a escuchar los sonidos o vamos a ver el movimiento de nuestra boca para poder pegar las imágenes que les acabo de mandar en las siguientes hojas. ¿Sale? La tarea del día de hoy va a ser escuchar los sonidos, ver el movimiento de nuestra boca y ver dónde tienen que ir las imágenes pegadas en esta tabla. ¿Sale? Todo esto va a ir pegado en libreta azul. ¿Sale? Que tengan muy bonito día y nos vemos mañana. Adiós.